Ei lo lawm lut, Chief Guest hai. Aw, lawm lutna ei kut lo hang pe nei di. Ang ka pu di, ei lo chu bai hung di. Hi lai maw, hi va Chief Guest hai thungna ding ei tia, ru lo su. Hmasa takin, vawisun hun chena mi ṭhuoitu ei Pa Pathien kuoma lawmthu um sien la. Chun ei ṭhuoi, hun petu ei ṭhuoitu kuoma khawm ka lawmthu hung hril ni raw se. A hmasa takin ei convener pa hun pe hmasa phawt ei tih. Awle hi, a hmasa tieng hun a mi hung pek a, ei conduct kuoma ka lawmthu ka zuk hril ni sien la hi. Hril ding tam tak a um a. Tuhai hi, ṭhalai khawm ni sien la, nu le pa khawm ni raw se, ei reng a hin, ei a hminga district convener hin tukum 2025 Gospel Youth Summer Sports hlim le lawm taka, hlawk taka hmang dingin ka hei lawm cheu ni raw se. Awle, hi hun hmasa tieng ei lo thaw ta hlak angin, sunna ei nei hlak a, ei fam ta, ei ruol, ei ṭhalai chanpuihai hun hmasa tieng, chu sunna chu ei nei hlak a. Chun sunpuina Pu Lallienkhum Into a tih. Pieng hun 29/04/1986, famchang ni 12/02/2025. A thuziek a chun hi nei ziek a nih. Hun lo taka van Jerusalem i mi lo inlawisanna a hin, keini District Committee hai chun kan inhil naw chein, kan la phal naw tak zet che a nih. Van khawpui mawi hlim takin la leng hun khat nawk kan nuom ngei el. Gabriel L Changsan, Convener, John L Vankal, Secretary, Gospel Youth Summer Sports Committee 2025, dated kha 18 June 2025 a nih. Chu po chu ei hang ziek a, thuziek ei hang pek ding a nih a, sunpuina le hriet zingna in, hi thupek ei Chief Guest la hung suk pek sien la, tu la ti ngai di, ei Chief Guest hung suk pek sien la, chun a dawngtu ding khawm kha, min hlan pektu ding, a dawngtu ding tlangval Jehovah khawm kha hung suk sien la, ei Chief Guest in ama kuoma min hlan pek a ta chu, ei sunpuina khawm ei hmang zo a ni el ding a nih. Oh, coach. Oh, coach. Coach na lawm ni rei di. Exhibition match khan Pastor FC hai ei fiel ang rengin vawisun opening ceremony an hang hung pek hi ei lawm tak zet a, ama khawm a ruolhai kuoma mi lo hlun pek sien la kan lawm lut cheu a nih ti chu kan zuk puong sa a nih. Awle, ka hun. Oh, chibai mi bo ka nih. Ka hun ka zuk hmang zo. Opening prayer le inkhat sunna ei nei sungkuo ṭawngṭai pekna ding Upa Lalsiemthang Khawbung hung ko nghal ni raw se. Le ei ruol dit tak el. Bikin Gospel Youth Summer Sport mi sukhlimtu, vawituk hin eini lai a hung a um thei ta naw a. Khawvel inṭhena ram, famkim nawna ram a na. Poi ti khawp el a, hi ei ruol dit tak el Pu Lallienkhum eini lai um thei ta naw a. Chuleiin chun vawisun sport a ṭhangtuhai popo, ṭhalai pawlhaiin ei sun a nih ti entirna in minute 1 tau chapin hun lang hmang ei tih aw. Ṭawngṭai ei tih. Lalpa kan Pathien, kan Pa dit taka hmangaitu le mi lunginsiettu, vawisun hin hun ṭha le hun lawmhai a tharin i mi lang pek nawk a. Khawvel kan hang en chun Lalpa, famkim nawna ram a nih a, inṭhena ram, kan cham sawngna ding ni lo, kan khuol inzinna ram a nih a. Chuong ang chun kan ruol dit tak el Pu Lallienkhum Into a te chun vawisun keini lai ṭhang thei ta loin nangman i lo lak ta a. Lalpa, taksa ram kan hang en chun ruol le paihai hin kan ngaiin poi kan ti em em el a. Gospel Youth Summer Sport kan nei huna mi sukhlimtu tak le kawng iengkima inhnel hlak le Lalpa, keini lai intel zing ni sien la khawm, vawisun keini lai hang um ta nawna hin a sungkuohai, a bik takin a nuhmei le nauhai, a nu le pahai khawm vana inthoka nangma thlamuongna in hung pawl dingin ka ngen che a. A ruol le pai vawisuna ama um ta naw hnunga insukhlimna neitu dinghai popo khawm hnungtieng ngainahai nei lova, Lalpa, kan hma zawn peia hin kan hma tienga um thil ṭhahai ban lema insukhlimna ṭha taka nei thei ding khawma nangman mi ṭhangpui ding ka ngen che. An sungkuo le ṭhalai pawlhai kan rengin thlamuongna mi pawl ding ka ngen che a. Chu baka chun Lalpa, en ta hi tukum kum 2025 Kanan EFCI KTP Gospel Youth Summer Sport ṭan ding tia lekha le program a siema lo um el chu Lalpa, hun le darkarhai mi hang ṭhuoi tlunga vawitukin hang ṭan thei dingin hi zat el hi Lalpa, ṭhalaihai mi hang ṭhuoi khawma hi field zawla, khel zawla hang inthlar thei dinga mi buotsai ta leiin ropui kan ti a, lawmthu kan hril che. A bul kan hang ṭanna hin, aw Lalpa, nangma keini lai hung cheng ding ka ngen che a. Kan inhel sung po po, kan insukhlimna kan nei sung po po a, insukpal theina laka thawk dam, accident amani dam, annawleh ruosuol lei dam, ni lum lei dam, harsatna tuok thei kan ni laka inthawk khawm nangman mi hum dingin ka ngen che a. Gospel Summer Sport a ni ang hrimin, aw Lalpa, gospel taka inhelna bul mi ṭanpui a, lailung le tawp chena mi ṭhuoi dingin kan hun po po le conductor le kan inhel ding item tina nangman ropuina hung chang dingin, i ropuina dingin mi sandamtu kan Lalpa Isu hmingin lawmthu hril pum ka hung hni che. Amen. Chief guest. Lawmthu ei hril a, chief guest tukuma ei ruothai, a mihrima ei en naw, department wise in ei en ni ti kha vawisuna fe khawm chuan ei hriet nuom a um a. Vawisuna chief guest tu hi Naupang Sunday School Department a Superintendent Pu Laithakung Sungte a nih a. Hi ama khawmin lawm takin a mi pawm pek hi keini ṭhalai khawmin Sport Committee khawmin kan lawm che a nih ti mi pawm pek ding kan hung ngen che a nih. Chun hi tlawm takin, kan tlawm hne sien la khawm kan thei tawkin memento kan hung siem ve chu thu chei chu tuhin inhlan kan hang nuom a. I mi inhlan pektu ding nunghak Ramdikkim kha hung suok zing sien la. Thuziek hi la hei ti mei ti. Evangelical Free Church of India Kanan Christian Ṭhalai Pawl Gospel Youth Summer Sport 2025 Memento, Pu Laithakung Sungte, Naupang Sunday School Department Superintendent, EFCI Kanan KTP and Sports, tarik ni 18 a inthoka 20 June 2025 nei huna, tarik 18 June 2025 day 1 nia chief guest a i mi hung ṭhang pek hi kan lawm hle a nih. Tiin entirnan hi memento hi ngaina takin kan inhlan che, Lalpan i hma ṭhuoi pei raw se. John L Vankal, Secretary, Gabriel Changsan, Convener, Gospel Youth Summer Sports Committee 2025, dated Kanan 18 June 2025. Hi hi nunghak Ramdikkimin mi inhlan pek a ta, a mi inhlan pek zo hin ei chief guest in speech hai khawm an nei ding a nih a, chuong speech hai khawm chu amain hun a hung lak zawm pek pei el ding a nih. Aw, kut beng hi. Le, hril nuom tam tak ka nei a, chu chu hril vawng naw ka ta. Vawisun hin ṭhalaihaiin i mi ditsakna hi hlu le ropui ka zuk ti a, chu ruol ruol chun department tinhai in zuk en a, Naupang Sunday School khawm ni sien la, nuhmei tieng khawm ni sien la, chun local tieng khawm ni sien la, chuonghai en chun vawisun hin chief guest a in mi ruot ni ka hriet a. Chu khela naupang ṭhuoitu department vawisuna hungtuhai kha in chunga lawmthu ka zuk hril sa a. Nangnihai zar le Pathien zarin vawisun hin hi lai hmuna hin ditsakna ka hang chang thei ni ti ka hang hriet bawk a. Chun ṭhalaihai ka zuk ngaituo a, ieng leia an mi ruot am ning a ta tihai ka ngaituo lai chun ṭhalaihaiin ka ring nekin, ka lo ngaituo, ka lo suongtuo nekin, lungril puitling taka taksa le thlaraua lungril puitlinga ro in hang relna le ngaituona in hang neinahai hi ka ngaituo chun ropui le lawm ka ti a. A hmasan Pathien kuoma le in chunga lawmthu ka hang hril ni raw se. Ṭhalai hun laia ṭhalai lungril ei hang nei lai chun a ṭha ṭha amani, annawleh an sang sang, a thiem thiem tihai dam hi ditna ei hang nei a. Chuonghai khawm chu ni loa, Pathien ram tak meu en a, Pathien thuhai en a, an sang bik le an hnuoi bik khawm thlir loa ṭhalaihaiin nun ram puitling taka kohran ram in hang khin hai ka ngaituoin vawisun hin ka chunga hieng thil hang tla hi hmu ding le tawng ding chi khawm kan naw laiin nangni zar leu leuin vawisun hin ka zuk ngir thei ni ti hi ka zuk hriet a. Chuleiin chun hma tieng panga khawm ni sien la, ṭhalai ei ti hi hrat lai, vang lai, annawleh mihaiin an dit lai, kohranin a sawr nuom lai iengkim a ni lei hin, nangni ṭhalai a bik takin zuk tieng ka ti, vawisun hin naupang ten lang khawm ṭhalai zuk ti tieng ka zuk ngir ta leiin ṭhalaihai ka zuk ti cheu a nih, lo hre thiem inla. Chuleiin chun ṭhalai ei ni laia mi siemtu Pathien chawimawina hretuhai ṭhalai hi ei vang nei khawp el a nih. Ei hnungtieng thila ṭhalai ei ni hun laia ei lo inhmang dam, hril ding dam ei hang nei thei ding chun vanglai huna Christian Ṭhalai Pawl indik taka lo inhmang, annawleh kohran an hnawkna sukfaitu ding, an hnuoina sukdamsangtu ding, a ṭhat nawna siem ṭhatu dinghai ṭhalaihai ei nih. Chuleiin chun vawisun hin ditsakna insang tak ka zuk inhlan cheu a. Vawisuna in ngaituona anga, annawleh in thilthaw anga hmatieng peia ei hang fe ding hin ka hang thlir lawk a. Hienga a chin a lienhai chawk ruol peia ditsaknahai ei hang hlan tu a, chawimawinahai hang pek tu hin ei kohran chu a la puitling ngei ding a nih ti chu ṭhalaihai zarin hmu theina zuk um a nih. A bik takin vawisun hin nunghakhai ka zuk hril nuom cheu a pakhat. Leader, ṭhalai leader ka lo ni lai khawm ka lo hril hlak a. Nunghakhai hi in hun hi a sawt naw a, zuk ti ka tih. In nunghak sung char hi ṭhalaia in inhmang thei a na. Pasal in hung nei pha chun inhmang tum inla khawm a lo harsa an ta, lo chak hle inla khawm ti ang le tum angin ṭhalai lai ei inhmang thei ta naw a. Chuleiin chun vawisuna nunghak hung tlan khawmtuhai hi i ṭhalai hun sunga dit tawka ṭhalaia inhmanga, Lalpa ta dinga i theina popoa insiem ṭha hmang ding ditsakna ka hang hlan cheu a nih. Chuleiin chun nunghak ni laia ṭhalaia inhmang lohai chu nina sukhmang ang tluk an nih. Ṭhalai ni laia ṭhalai nuna inhmang lo, kohrana inhmang lo, inhmangna chang hre lohai chu nina hre lo, nina sukhmang ang an nih. Chuleiin chun eini chu chuong ang chu ei ni naw a. Vawisun hin ṭhalai nasa takin ei zuk pung khawm a. Lungril puitling taka thil ei hang thawhai hi ka hang en a, inpak tlak ding reng ei nih. Hmatieng peia khawm hi neka nasa lema kohran ram enkawl a, annawleh an hnuoi le an sanghai khawm chawk ruola enkawl dingin vawisun hin ka zuk hril lang sa a ni chu. Chuleiin chun hmatienga Lalpan in hma ṭhuoi sien la cheu, ditsakna insang tak ka zuk inhlan cheu a nih. Chu chu ding chun vawisun hun, thil tam tak chu hril nuom ka nei a chu, hril dal ka ta chen a chun ka hun ka hmang tawp ni sien la chu khela. Hi in mi ruot si si chun tiin kei khawm kei ang angin ka hun pu cha a. Hi kut tlawmte ka hung neihai hi thilpek ni el loin lawmman ka lawm em a, ṭhalaihai kuoma ka lawmthu hrilna ni ti in mi hriet pek theina dingin hi thil zuk inhlan ka ta, a la tu ding ruok chu a tu tak am ni ka hriet naw a, hung lam pek inla chu chu ka hun ka hmang zo ni raw se, ka lawm e. Chibai zo zo, Ezra kha photo booth hin lo fe pei la, chief guest kha inlakna ei neipui ding aw. Ezra kha hmasa tak ni chief guest hai kha inlakpui ding. Tuni first match ding hai kha, Peter le versus Malaki. A group group in um la, Ezra khan inlak zo char khan Malaki lak an ta, chu zo Hagai, chu zo a Peter. A group group khan um la, ko sawl ngai lo dingin.